Sonar, ampon nyonar. Sinar, sadhâjâ ellèt. Nada, karsa, dhâri sè kobâsa. Ana' ghâllu, ngardhungi mekkasân. Tepuk tangan untuk nomor peserta 100. Selanjutnya kami panggil nomor peserta 101. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor peserta 101. Sapanèka puji sampon èbâca sareng nomor peserta 101. Sala sèttong puisi sè èbâca sè èpondhut dhâri buku sè ampon èterbitaghi sareng Ghâlimpo' Bu Lemah. Dhâri kanca Ghâlimpo' Bu Lemah. Saterrossèpon, nomor peserta 102. Dewan juri, para sadhâjâ sè rabu, ngèrèng pèyarsa'aghi puisi dâri nomor peserta 102. Nyang sè kaona, Anggita Junaidi. Bâ'na pennang apa jung-pajuwân? Ombâ' tara' dâri tengnga sahara. Aghemar bâkto sè rajâ. Bâktona mèjjhât ta' adhuli. Ombâ'na ajhellu' abâli. È mongging dâjâ, bâbângkon ajhijhil lajir è pèngghir pasèsèr. Ngandher angèn, ngambârâ lèmon. Ngambâ' jhuko' tor nyambhung alon. Kodhu orèng sè sebbhâr pangghândhâr, nyawa suwè èlang. Èlang ombâ' sè abhântor bâto. Angèn sè malesser è sabbhân bâkto. Napa polè atèngkèr maèlang rassa. È pasarèyanèpon bhuju' adirasa. Atamba jembhâr dâ' pangghândhâr. Amarghâ dhunnya sè pajhât kaona. Para rabu, saka'dinto puisi sè ampon èbâca sareng nomor peserta 102. Buku Pajhâr pon ngombâr sè èbâghi sareng Ellet Kalimpo' Durma, panèka kompolanna puisi-puisi kènèng sè ngangkit panèka ca-kanca sè bâdâ neng Ellet Kalimpo' Durma. Saterrossèpon, kami panggil nomor peserta 103. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor peserta 103. Ananging, ajunan ngisem ta' katon nyasara. Ajunan pangèna ta' katon rèng. Bâu jhâ'-bâu ampon èkasemma. Sambiroto ampon. Èlang rassa. Èghâlâ-ngalang akantha lala. Èbhu. Bapa'na embun sowarghâ. Èbhu, karidhona sè agung. Èbhu. Jhâ' mong sè ngalator duka, jhâ' mong sè aghili aèng soca. Nyongkrè foto salamet è dhunnya akhèrat. 103. Selanjutnya kami panggil nomor peserta 104. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor peserta 104. Demikianlah penampilan dari peserta 104. Terima kasih untuk anak-anakku sekalian yang sudah punya keberanian untuk mengikuti lomba baca puisi bahasa Madura. Kalian semua adalah juara. Kalian semua adalah juara bagi kami, karena tidak mudah untuk berdiri di depan untuk membaca puisi, apalagi puisi bahasa Madura. Satu kebanggaan tersendiri bagi kami. Dan itu merupakan satu usaha juga dari kami, Kelimpok Kurmet, untuk melestarikan budaya Madura, khususnya bahasa Madura yang mulai banyak ditinggalkan oleh masyarakat Madura, khususnya anak-anak sekarang banyak yang berbicara dengan bahasa Indonesia, karena bahasa Madura merupakan bahasa ibu. Pantun ngarèng aja. Saterrossèpon, nomor undi 105. Ngèrèng nomor 105. Ongghâ dâ' attas panggung sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng panitia. Manabi bâdâ sè ngètèk ongghâ dâ' panggung, nèka pantun kaangghuy sadhâjâ rèt-morèt sè bâdâ è engghun ka'dinto. Tèngghâl jhâ' mellè ètèk, kana', sandal tètèng ghâbây pacol. Tèngghâl ta' mabi ngètèk, kana', sè pentèng sè bâdâ ocol. Ngèrèng saterrossèpon, nomor undi 106. Marghâ 105 panèka èpanggil tello kalè ta' hadir, tello kalè yang gugur. 106. Dewan juri yang terhormat, inilah nomor peserta 106.